Tsaw htum ai Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni gaw a lu ai ninghtoi re, chyeju hpring tsup ai ninghtoi re. Asha ginwang Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, AKPA hta e shanglawm taw nga ai buga hpung 14 hte mungkan shara shagu kaw chyam bra taw nga ai Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng hpang de e kabu gara shiga shana dat ai re. OKCK ngu ai na Overseas Kachin Christian Koinonia ngu ai lamang hte rai nna e, anhte Karai Kasang a ningsang magam gun sai, asak 70 ning jan sai kanu kawa ni hpe e kabu shangun ai, karum shingtau ai lamang rai nga ma li ai. Ndai magam bungli hpe e, lai wa sai ten daw hta e, shawng ningnan e, Singapore buga hte Malaysia buga kaw nga taw nga ai, anhte hpung kanu kawa ni hta e, Karai Kasang a chyoi pra wenyi shadut jahkrat rai nna, ndai shingran mu hte woi galaw hpang ai re. Dai hpang e, Asha ginwang Hkalup Hpung Ginjaw mung hpaw ni htan ngut wa sai re majaw gaw, ndai magam lamang hpe e, Asha ginwang de e ap ma ai, Asha ginwang de e ap ai shaloi, sara komiti hku rai nna lit la ya na matu, matut na shatsam ma ai re. Ndai hku shatsam dat ai hte maren, anhte shaning shagu mung matut nna anhte karum shingtau nga lu ga ai re. Chyum mungga kaw e nga ai hte maren, anhte Ga Shagawp laika daw ban 3 kaji 20, 7 kaw e, chyeju hkam la kangai ni hpe chyeju galaw lu yang, n galaw ai hkum nga et, ngu nna shadut jahkrat da nga ai. Dai majaw ndai buga de e Karai Kasang a ningsang magam bungli 70 ning jan hkra gun hpai lai mat wa sai ni hpe, anhte kabu chyeju dum ra ai, chyeju hkam la ging ai ni re ngu nna anhte chye na ra ai. Dai majaw gaw, ndai sara, sarama kaba ni shanhte sangnawng shagu hkungga jaw ai lam hpe, ngai lamik n-gun jaw mayu gaw, shanhte lai wa sai ten daw hta, yak yak hkak hkak rai nna e, gun hpai lai wa re. Dai ni du hkra mung, naw yak taw, anhte kanu mungdan kaw yak hkak taw nga re. Rai yang, nye a mahkrum madup hku na tsun ga nga yang gaw, lai wa sai 1984 ning ten hta e, ngai Chyum jawng ngut nna Waimaw ginwang kaw e magam wa gun sai. 350 shata kumhpa hkap jaw ma ai. Dai hpang e ginwang mung madu tai ai hte gaw, ngai hpe e shata kumhpa 400 jaw ma ai. Ndai gaw, ginwang ting hta e tsaw dik htum ai shata kumhpa re. Buga de e magam gun ai ni gaw ndai ram pyi n lu ai. Rai yang, dai aten ladaw hta myit dat yu shaloi, gumhpraw sen mi ngu gaw yup mang hte pyi n mai mu ai. Sen mi kumhpa lu na ngu pyi n mai myit mada ai re. Ran rau, buga hpung hkawng i dai zawn re sha lu na re. Rai yang gaw, ndai zawn yak hkak ai ten daw hta pyi myit mada gwi ai hpe e, ndai Christmas ten ladaw hkan e, chyeju kumhpa hku rai nna e, OKCK masing hku rai nna, kumhpa jaw ai shaloi ndai kumhpa sen mi lu la yang, shanhte gade ram pyaw ai ngu ta nga yang, hkrap myi prwi hte rai nna e, ga pyi n chye tsun hkra rai nna, kabu chyeju dum let, akyu hpyi ya ma ai da. Ndai zawn rai nna e, akyu hpyi nsen hpe Karai Kasang Wa gaw madat ya shang nga na n re ngu hpe anhte hkrak sha kam ai. Dai majaw gaw, anhte maigan de du taw nga sai, anhte tsawra hkungga ai amyu Wunpawng sha ni e, anhte chyeju chyinghka hpaw nga ai, anhte chyeju hkam la mayu ni ndai kaw jawm shang lawm ga, rai nna e, sangnawng daw jau ga, ndai December garai n htum shi yang, anhte yawng hte Asha ginwang Hkalup Hpung Ginjaw a kunhting kaba rai nga ai, hpungtau Naw Seng kaw e jawm shadu ya ga, dai rai nna e, anhte kanu kawa, hpung woi usa ni yawng hte hpe e kabu shangun ga, shanhte kabu shaloi anhte kaw e chyeju hpring tsup na re. Dai majaw ndai magam bungli hta shang lawm ga, ngu nna gun jaw mayu hku re. Ndai hku rai nna, anhte jawm shang lawm ai a marang hta yawm madan kachyi mung byin na n re. Chyum mungga kaw laksan rawng taw hpe anhte Chyum laika kaw na mung hti shalai mayu hku re. 2 Korinhtu laika daw kaba 9 kaji 6 kaw na 9 kaw rawng ai mungga hte n-gun jaw mayu ai. Rai timung, ngai tsun nngai gaw, loi sha mi gat ai wa gaw, loi sha mi dan la lu na ra ai. Myit sharawng awng let gat hkai wa gaw, myit sharawng awng let dan la lu na ra ai. Langai hte langai tinang a kraw lawang e myit da ai hte maren jaw u ga. Lahpawt ai myit hte n rai, jaw shangun ai majaw sha mung n re sha, Karai Kasang gaw kabu gara ai myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra nga ai, nga re. Dai majaw myit sharawng awng let, myit kraw lang mahkra, myit mang mahkra hte rai na, anhte sak nawng ga, Karai Kasang hpe kabu shangun lu lam re, dai rai na e, anhte kanu kawa, sara usa ni, sarama usa ni yawng hte hpe, sarama kaba ni hpe, sara kaba ni hpe kabu shangun let, chyeju hkam lam magam bungli hta anhte jawm shang lawm ga, jang shawm shang lawm ni yawng hte ntsa hta, Karai Kasang kaw na laklai mauhpa chyeju hpring tsup nga mu ga law.